Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka. Oupyakadi oye ou te liningilile mo mwene. Kape na oupyakadi nau ta ti okwa shiiva Kalunga. Oupyakadi ouli ashike apa ngeenge umwe ta ti okwa shiiva Kalunga ndele ye iha pwilikine kewi laye. Omunhu e li ngaha ote liningilile mo mwene nota hepifa efimbo laye lokushiiva Kalunga nokuuda kuye ndee ta longwa kuye. Onghenda inene ngeenge omuhenamesho ta ti oku wete ko nomunaudu ta ti ita vele, omanga omesho avo e li a pata nolutu laye li li la lemba nola twima oshidu. Hano ou ta endele kokatemba ta dulu tuu okutya ye iha endele kokatemba? Osheetifa onghenda neenghono. Elai olo alike hali dulu okutya lo kali fi elai. Nomupwidinhu ihe limono kutya ota i eemwengu. Omwene na kale pamwe naave.